Oh my god. Maši, maši. Jaj. Ludilo, a? Je ti ladno? Proći kokic. Koja magla, bre? Vidimo ove magla. Eja, dolazimo u maglu. I hoće da biti zabavno. Jel vi hoće? Da. Moram sad da stane, evo. Stani, stani! Zato što stoje? Zato što je? Zato što je crno. Crveno svetlo. Kad je zeleno, onda je zeleno. Možemo da krenemo. Onda kad je zeleno, onda... Krenemo! Vidi da je... A kako ćemo zabiti strava vožnja? Kroz maglu. Ali kako ćemo onda da svetimo da nas... Ova! Reći mi. Onda ćemo sesti na neku trovu ili na bus. Pa može. Lino. Koja magla. Ovo će sad biti zabavno. Evo ga, zeleno. Zelo, zelo, lili. Zelo, zamole. Zelo, zelo. Ajde, ole. Ajde, ole. Ajde, piši neku priču. Ma nećemo sad kad se vozimo pričamo priču. Aj ti pevaj nešto, hoćeš? Ne mogu da ćemo zvakati. Pa što ima veze? Evo sad malo ovdje nema. A ko ćemo vidjeti premagla? Pa evo vidiš da ima magle. Ali ovdje nema. Ne vidio nikad magla. O, Joli! Idi, Joli! Idi, Joli! Idi, Joli! Kridi, Joli! Ajde mogu brže, bre! Šta kažeš? Joj, evo ga opet magla, joj! Magla! Ja sam magla! Ja sam magla! Magita, magita! Ulazimo u maglu! A, mi će sada biti zabavno! Zabavno? A ti se malo, ti ćeš maglu! O, ne vidim nikakva. Šta kažeš? Koga? Da je probudim? Pa neću magla, ne može se probudim. Znaš kako se zove ovdje, Voja? Ovo se zove London. Znaš? London! London. Pa i vi nisu nekad išli u London. Što nisam Madagaskara? Da. Pa dobro, ali ovo je u Beogradu. Znaš? Ovo je London. London. Londonski London. Vidim ovo perika. Što se čekamo? A crveno je. Da, mi čekamo, a mi čekamo? Mi čekamo auto. Čekamo zeleno, bre. A, da.
Koliko je magla? Ne idemo ovdje gore. Pa gore. To je bilo to. Ne, znaš da to ovdje blizu radi, jel znaš? Ovdje? Pa još tamo, znaš ono onaj veliki trg, ona Slavija? Da, gdje sam ti vodio. Da, i gdje imam nek, sjećaš? Ma, ja sam i tamo. A je sjećaš onog parkića? To? Tu. Evo je pozorište, vidiš? Da, vidiš kako je sve stakleno. Ja, znaš kako se zove ovaj trg ovdje? Trg cveća, ovdje se prodaju cveće. Dobro. Pa nije bre magla živa da se budi. Mogla je magla. Šta je magla? Šta smo rekli šta je magla? Magla je, ne znam. Kad se oblaci umore, na nebo, onda se spustio na zemlju, malo da odspavaju. Evo ga opet crveno, bljak! Čutit ćemo. Evo nas na Slavi, a uopšte se ne vidi od magle, vidi. Što tamo, je vidiš ništa? Njihovo sve, a, do onog auta, i trola, evo trola. Trola je iza nas. Trola je ispred nas, bre, šta lupetaš? Pa eno je tamo, vidiš. Pa mi smo veći i jači od trole. Ne može nam ništa. Evo nas, stigli smo. Sada da se ispakujemo. Sad se ispakujemo. Evo ga onaj parkić već. Viš da smo bili, znaš? Da sam te ljuljao. Ali tata je sad izađemo. Aha. Pa neće autobus više da nas vozi. To neće. A? To neće. Pa oni su rekli da nas dovde voze i da više oni sad idu u svoju kući u garažu. Evo, Deda Mraz. Gdje nas sad vozi ovaj bre? Evo ga Meka. Nećemo Meka. I onda ja neću izaći odavde. Ma nemo, a kad zovnu policiju, oho. Joj, gdje nas vodi sad? Aha, ovdje, kod hotela, jel? Super. Ja ako prikažem da je drugo dete bilo bi dobro, šta će onda? Koji je drugo dete, da? Pa neka zvoni. O, vidi gdje nas je stavio Čika. Ćao. Hvala. Što im kažeš hvala? Ajmo. Kako će ti se odvede? Ohohoho. Idemo nazad. Jesi uspio? Bravo, frajeru.